Раҫҫей тӗп хулинче иртнӗ ӳнер академийӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Ен ӑсчахӗсен ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Унта академи пайташӗ Алексей Трофимов хӑйӗн ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Вӑхӑт, ӳнер ӑсталӑхӗ тата ӳнер тӗпчевӗ кӗнекене Мускавра пысӑк хак пачӗҫ. Академи ларӑвне Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Унӑн ертӳҫи Петр Краснов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакнашкал пысӑк тӗпчевсем чылай тӑваҫҫӗ институт ӗҫченӗсем. Паллах, ҫӗршыври академи шайӗнче пурне те кӑтартма май килмест. Алексей Трофимов ӑсчахӑн кӗнекинче вара чӑваш ӳнер ӑсталӑхне икӗ ӗмӗр таран тишкернӗ. Кунта сӑрӑ ӑстисен пултарулӑхӗ те, скульптура та, архитектура та сӑнланнӑ. Моисей Спиридонов, Анатолий Рыбкин, Алексей Кокель тата ытти нумай чаплӑ ентеш. Ҫак ӳнерҫӗсен ячӗсене Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Ӳнер ӗҫне пысӑк шая ҫӗклессишӗн чылай тӑрӑшнӑ ӑстасемпе вӗсен пултарулӑхӗ ҫинчен Алексей Трофимов ҫӗнӗ кӗнекинче вуласа пӗлме май пур. Ултҫӗре яхӑн страницӑра ӑсчахӑн нумай ҫул тунӑ тӗпчевӗ. Пӗрремӗш хут искусство аталанӑвне тӗрлӗ мелсемпе меслетсен уйрӑмлӑхӗсене тарӑннӑн тӗпчесе тӗплӗн палӑртнӑ. Унпа пӗрех автор хӗвеланӑҫӗнчи ҫӗнӗ искусствӑна тата Раҫҫейри революци пӑлхавӗ тапхӑрӗнчи ӳнер юхӑмӗсене танлаштарса кӑтартнӑ. Пухӑннисем ҫакнашкал тӗпчев кӗнеки ҫӗршыври темиҫе халӑхӑн кӑна пуррине палӑртрӗҫ. Раҫҫей ӳнер академийӗн президенчӗ Зураб Церетели скульптор чӑваш ӑсчахне пысӑк ӗҫ туса ирттернӗшӗн ятран тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Владимир Галошев.